Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-eu jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer janma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf luf-eu jawrgeuf luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef maqngeur, ghaq caw bif luf-eu deuq-anr maqaer, video tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeq-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae jaqnya dawrnya ni bifnaeq damqnaeq laf deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler khoer nya ghaq nya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Aqduimaf yuifnyir deuq lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov ni, shaqzanq ciqtanq ciqtuv luf-eu, nargawr lavsav luf-eu, seryoq serkar doe jawrluf-eu, aqyuif nyir tiqghaq nav jawr nar khawf aryamq tsaq ngae kawrma taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Mawrlar nga lor-eu iqnyir deuq-or, iqnan nar-aq, navcar cuiv khav laer yawkhav maqkhav laer ghae mir-aer, arbar maqshawr gar dur nya. Khoertaef maqngeur, ngaq-euq pawr heugar daefluf-eu ngaq-euq pawr heu khawf ni, aqcawq lof-aer poeq yawkhav maqkhav mirnae khawf pyeufnya mae de nyir deuq de. Aqjeq aerkhawf ni heunav ni zmq nya-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan nar ngar, ngamaf tsawrhaq deuq tiqghaq jawrgar par ir-euq ma. Gar ngamaf tsawrhaq ya ciqcu taq-euq tiqpyaq kanr par ir-awr nae cawqcawq tafler-euq ma. Khoerlof durni, yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae khawf ghaq par yurgeuf mawf mir-a laer, aryamq arcir cuiv tserdov nae heugar par ngaeqlar-euq ma de nyir deuq de. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer, aqduimaf yawbae ngae nan dzawgeuf ghae ma lawr. Yagaq deuq yagaq dur, maqya gaq deuq khawf maqya gaq nga lawr. Aqduimaf kaqzaq deuq, danrtav jawr-eu deuq ngar jaeq, jawr tiqjawq-anr tiqpov lor maqngeur nar, bala tiqsiq tiqpov lor-aer maqngeur nar, internet maqdav lar nya. Internet wifi maqjav mirnae, pawr beq nae par yeur nar khawf lar-ir maqmuiq laer, teumirnae maqhaw nya-awq myav shaq mae-a lawr. Aerkhawf ni, taqmeuq paw jawr-eu deuq nar nawr-aq, tiqkhof ma tiqpov taef-aer yeur tsaev-aer nae haw-eu jawr, bala tiqsiq ma tiqpov taef-aer yeur tsaev-aer nae haw-eu jawr, taqmeuq paw-euq simkav nar-aq, iqcuiv maqgar gar dur nga-a lawr. Ngar haw, aerkhawf ni ngar jir heulof maqzmq haw-aq siq. Ngar nar nawr-aq, nymq-mr heulof-aer video heulof-aer janr taq-awr nae, irkanr uqkeuv ler nar video lavshav-awr nae, iqnyir deuq gharduq guiqlanq bawr ni ghofdaef ma-a lawr. Irkanr nar nawr-aq, ghawqpaq jav mirnae, miqdzaq maqlar-eu laer maqngeur nar, aqmyanluf za mae-a lawr. Aerkhawf ni ngar nar, irkanr ghawqpaq zmq mirnae, lafnyir nar ghawqpaq maqjav. Aerkhawf ngamaf tsawrhaq tiqghaq nav ghawqpaq dawv-anr taq-euq deuq kanr ir nar ghawqpaq panq nya-eu mae. Kae aqduimaf aryamq bi smr paq Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr taeq lof par dzawgeuf kar-euq. Pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor. Yawbae ngae nan aqduimaf ja keuv ghae ma-a lawr. Aqduimaf Surliv mirkhanq-anr-euq bawqtsawr noeqmaq tiq ghaq-euq garkawv aryamq nymr nymr zmq nae ja keuv ghae ma-a lawr. Pyurshuir armyar jav khawf aqyawf daefzir lafkhoer shaqzanq ciqtanq ciqtuv le ngae maqngeur nar coeqdoi narlar ngae maqlavtaq nya-a lawr. Pyurshuir nae maqlavtaq nya, khanqsaer nae maqlavtaq nya, myavpyawq narmaer nae maqlavtaq nya. Miqyaer-anr loflar-euq mae-a lawr. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq jawrgar le-awr aqyawf taqler-euq mae. Khoerlof durni iqnan ghae Lormav-euq bawqjir tiq ghaq-euq garkawv tafler-awr aryamq nymr nymr zmq nae par dzawgeuf kar-euq. Garkawv heu nga taq ngeur nar aqgar anr nga laer ngeur nar Maqtaeq yawhuiq 8 yaw yawzaq 5 nae 13 lafkhoer gui nar yamawr mae-a lawr. Yawbae ngae nan gui ghae-euq Jarlif ardeuv nga taq laer ngeur nar-aq, 2 Sanqpaq yawhuiq 5 yawzaq 1 nae maeqhu paw gui ghae nar yamawr mae-a lawr. Tiqnan-aq, Lormav bawqjir, bawqjir laer nar aqduimaf aqkaq nar-aq aqjox-aer aer maqsiq. Yawbae ngae nan nar bawqtsawr bae aqkaq dawq aqjox-aer aer maqsiq aer-eu tiq ghaq maeq-aer naeqlaf nga lawr. Maqsiq nya jeq nga aqduimaf aqkaq yaq. Ngar maqngeur-eu khawf nuideuq-ir maqsiq nya jeq nga bawqtsawr. Bawqtsawr laer gar aqkaq dawq maqsiq nya jeq nga. Iqnan nar bawqjir laer paraer ma lawr. Bawqjir-anr aqkaq dawq aqjox-aer aer la. Bof-anr naeqlaf-awq de nyir deuq. Bawqjir laer aernar, loshuir 100 ghaq-anr uvlanr-eu maqngeur nar aqgui smr siq bae aer-eu mae. Lormav buqjir tiq ghaq, aqyawf-euq zaqkhav aqkuir shir, aqkuir aqlaf shir-awr nae shirtaw taeqni narluf-eu garkawv boftaq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf zawr gaq-eu aqyawf-euq zaqkhav, aqyawf tafbae, heulof-aer shaqzanq ciqtanq ciqtuv le ngae, aqyawf jav-eu pyurshuir, aqyawf jav-eu aqguir smrsiq, aqyawf jav-eu boqjir, aqyawf-euq khanqsaer nae maq lavtaq nya lawr. Pyurshuir nae lavtaq nya lawnmr-aq, seryoq geur hmq-anr aqyawf bafdav mae lawr. Pyurshuir nae lavtaq nya lawnmr-aq, seryoq geur hmq-anr aqyawf bafdav nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf janrnya mae lor, pyurshuir nae maqjanr nya lawr. Aqyawf khoerlof-aer noeqshaq noeqzanq luf-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu dawq yagaq-euq mae lawr. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-euq. Laqkhaq caerlar paq-aer ghae khoer aqjeq-aq, Yeqsur janrnya mae laer aer-eu tersar khoer yagaq-euq mae. Lormav boqjir khoerghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir ghae-awr nae, aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq nae tanqshar-eu mae. Ngaq-euq zaqkhav aqkuir lafshir taq-awr nae shaqluf mae. Saqlaq-or, ghawqshaq gaqnaeq laf sher, ngaeqghae naeq laf sher laer aernaeq mae lawr. Sanqpaq-or, cawba naeq laf sher laer Sanqpaq Yeqsur-anr shar-eu mae lawr. Lormav boqjir khoerghaq aqyawf-euq daefzir lafkhoer khanqsaer jav duidui-eu mae lawr. Pyurshuir jav duidui-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq daq pyurshuir jav nar aqjeq janrnya ma laer noeq mae lawr. Saqlaq deuq khawfni, pu tiqpov-anr saqlaq geuf nar pyur pov javni laejae-eu mae lawr. Bawqdaq pan nar yawqha-euq pyur pov javni, yawqha lo zeur dovni, yawqha mirtsaq yeur dovni, yawqha yarkmr yeur dovni laejae-eu mae lawr. Saqlaq deuq khawf nuideuq Kalizaq ngar maeq-aer siq. Saqlaq deuq khawf pyurshuir-anr taef-aer naqba tif taq-euq mae lawr. Pyurshuir jav nar aqjeq janrnya ma laer noeq mae lawr. Aerkhawf dawqtawvluf-anr aer maqngeur de. Khoerlof ghae deuq bae aer le. Pu tiqpov-anr jawr-ir nar, saflar paw Miqyaer-euq dawq aqjox yamaeq-eu nga. Tsawrhaq tiq ghaq kakhof jeq-anr aqjox yabi ya nga laer sharnoeq navmaqtser, yawqha pyur aqjox ya pov jav nga, lo aqjox ya yawdov nga laer laejae-eu mae lawr. Saqlaq ghawqmya ghaq lawr. Dawqtawvluf ngar aer maqngeur lawr. Gae, Lormav-euq boqjir ghaq pyur jav duidui-a. Pyurshuir nae aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf-euq zaqkhav kuir aqlaf shir-euq nargawr narlar ngae, tiqjeq maqjanr nya lawr. Aerkhawf aqyawf aryamq khoer, khoerlof-aer saqluf aryamq lafkhoer, Yeqsur Kali janrnya-eu garkawv yagaq-euq mae lawr. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali janrnya mae nyir deuq. Khoerngae Lormav-euq boqjir ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq nae yawf tanqshar-eu mae. Yeqsur aqjox-aer naeq nga, ngar lar-awr nae nawq zaqkhav bae lavtaq naeq-ar ma laer aernaeq mae lawr. Khoerlof-aer aernaeq ngae, Lormav-euq boqjir khoerghaq aqjox-aer nga, Sanqpaq-or laer, nawr ngaq-euq irkanr urlar gar ngar maqgeur nya laer. Nawr ngaq-euq irkanr urlar gar ngar maqgeur nya laer, nawq nae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq khawf ngaq-euq zaqkhav taqler taef laer ngar jan ma laer aer-eu mae. Nawq nae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq khawf ngaq-euq zaqkhav taqler mae laer jan-eu mae lawr. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq arcir cuiv pyur jav nar yawqha yawqha maqtaq nyir mawf-a lawr. Lormav boqjir ghaq aqyawf boqjir keuvle-awr tsawrhaq aryar ghaq nae uvlanr luf-eu khawf, arnav taqnyir nga. Sanqpaq-or laer aernaeq-a, ngar boqjir mirnae ngaq lafov tsawrhaq aryar ghaq nae jawr ma laer, khoerghaq heujeq mr-awq, heughaq heujeq mr-awq laer aernar, mr mae laer ngaq nae khaer nar laer, ngaq-euq taqbaer deuq, ngaq-euq yaer deuq, khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur-or, nawq nae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-awq, ngaq zaqkhav taqler taef laer jan-eu mae lawr. Arnavni jan nuima-anr nga nyir deuq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq nga, Or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lafkhoer khawf heunav nav-aer jan maqmawr haw-aq siq-aer, nawr-aq jan duidui tiq ghaq nga laer. Tormar-iq, nawq nae noeq-euq lof-aer, nawq nae jan-euq lof-aer nawq zaqkhav-anr bi taqler taef laer aernaeq-awr bi ghofler-euq mae. Khoerlof ghofler ngae, aqyawf ghof keuvler ngae aqyawf zaqkhav taqler-awr nae laqkhaq caertavni ghaq yawshuif anrlar-awr nae jawr-eu mae. Haleluya! Gaq-eu nyir deuq, pyurshuir jav nar yawqjeq nav-euq janrnya-eu maqnga de nyir deuq. Pyurshuir maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya mae laer aer-eu caw tae-euq mae. Haleluya! Pyurshuir maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya mae. Pyurshuir maqjanr nya-eu jeq-anr Yeqsur janrnya mae laer aer-eu tersar javluf mae de nyir deuq. Aqduimaf pyurshuir nae maqjanr nya-eu jeq javluf nya. Aqdui daefzir lafkhoer, khoerhmq-anr Sanqpaq Yeqsur janrnya mae. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe kar-euq tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq pyurshuir jav nar janrnya mae laer, aqjeq-awq janrnya mae laer noeq mae. Maqngeur-a de nyir deuq, nymq paq sharnoeq. Lormav buqjir ghaq ghofler-awr nae arnavni tivcav cav arnavni lerlaq nga laer ngeur nar, Aqyawf-euq keuvler ngae aqyawf yaqkhav taqler-awr nae jawr-eu mawr-euq mirnae, aqgeu yaq-anr taqler laf laer aer-eu mae. Awr, mirnan maqngeur nar khoerngae nan, nanluf cae ngae pawv laer taqler mae laer aernaeq-eu mae. Tormar-iq, Lormav buqjir ghaq aqyawf sharnoeq haw mae aryamq-anr bae. Yeqsur nae nawr jan lof-aer nawq-euq yaqkhav-anr bi taqler taef laer aernaeq-euq aryamq khoeryamq nar, aqyawf-euq yaqkhav khoerghaq-anr taqler-euq aryamq tiqkawv lof-aer pawv laer tsaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae janrnya nga nyi deuq. Pyurshuir maqjanr nya jeq-anr Sanqpaq Yeqsur janrnya mae de. Pyurshuir maqjanr nya jeq-anr Sanqpaq Yeqsur janrnya mirnae, aqduimaf pyurshuir-aq naqba nyiq-anr bijav kar-euq. Sanqpaq Yeqsur nar aqdui-euq daefzir lafkhoer naqba tiq bijav kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf sher nyi deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ngaejawr-aq, pyurshuir navmaqtser poeq-eu khaqlo saer poeqdzaeq-eu jeq aqdui za-euq gar dur mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer nuikhanr shirlar-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caerlar-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer guiqlanq baw-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf mirnae laeq-ir nya laer aer-eu mirtsaq khoertav maqjav nyi deuq. Teumirnae pyurshuir pov-ir mirnae laeq-ir nya laer aer-eu ghaq jav ganq mae. Ghawqmya gar ngar mawr haw-euq ma. Pyurshuir lo anqdzaq-awr mirtsaq anqdzaq-awr nae khaqlo saer duq ler-euq gar nae lavshaq lavyanq-anr ghofle-awr ngoer ngoer-aer shaq-eu khawf ngar mawr haw ma nyi deuq. Teumirnae pyurshuir laer aer-eu taq yawqjeq navluf janrnya maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf artiv yawf janrnya-eu jav mae. Pyurshuir nae janrnya-eu jav lof-aer, pyurshuir nae maqjanrnya-eu jeq jir jav-eu mirnae, pyurshuir nae maqjanrnya-eu khoerjeq-anr Sanqpaq Yeqsur janrnya mae de. Tormar-iq, pyurshuir jav nar yawqjeq navluf janrnya mae lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu iqnan heugar naq kar-euq. Yagaq-eu yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.